Biensir, nou fer pou Maha Shivaratri osi. E zordi, li finn enn lokazion pou nou vinn get sir sit tou bann travo ki pe fer par bann diferan institision e sirtou bann preparasion pou ki la Maha Shivaratri pas dan bann meyer kondision. Donk, pou la premier fwa, mo bizin dir, nou fer enn parking pou bis, pou enn swasantenn de bis ki nou finn trouve. Travo pou biento fini konplete. E ena bann amenazman osi ki'nn fer an term de bann twalet, bann fasilite pou bann pelrin. E kom touzour, nou veye a se ki tou bann ameliorasion pe fer kouma dan le dele previ. E isi, kouma sak lane, ena bann proze ki nou fer an mem tan. Pa selman pou Maha Shivaratri, me osi pou landrwa, bann diferan landrwa konserne. E isi la, nou pe gagn enn shortcut de Grand Bois a Bois Chéri, ki pou fasilit, ankor enn fwa, bann pelrin, sirtou bann seki sorti di kote de Rivière du Poste e laba.